Bienvenidos al segundo capítulo de esta nueva temporada. Y hoy, como en todos nuestros capítulos, tenemos invitados de lujo. Y en este caso me acompaña una ambateña que no se imaginan ustedes la trayectoria que tiene. ¿Cómo están? Muy buenas tardes. Sí, es correcto. Soy Estefanía Toro Salazar. A ver, aquí entre nos les cuento que es directora administrativa del Instituto Tecnológico Universitario LESAET. Jesús, me pasé aprendiendo eso, pero antes de cámaras, como no se imaginan. Y bueno, vamos a contar un poquito la temática, mi Estefi, de lo que es el podcast, ¿no? Vamos un poquito a comentarnos, o le vamos a hacer unas preguntitas, como usted decía, capciosas, para poder ir conociendo más del lado humano de quién es Estefanía Toro. Entonces, vamos a ir por pasitos. Vamos a ir desde la infancia, vamos después un poquito a la adolescencia, las travesuras, la universidad y después cómo se llega a ser la empresaria que es. Y bueno, vamos a empezar sin nada más de preámbulos, pues, ¿puede comentarnos quién es Delis Estefanía Toro Salazar? ¿Quién es? Bueno, es una mujer ambateña que me he desarrollado por siempre en la ciudad. En la escuela estudié en La Providencia, una niña bastante tímida, si se puede decir. Al colegio pasé en la Inmaculada, en Miraflores. Mi bachillerato fue de comercio en contabilidad. ¿Contabilidad? Sí, en contabilidad. Y en la universidad estudié comercio exterior e integración, de cual tengo la ingeniería. Ay, qué bonito. Y eso, yo como le preguntaba, ¿no? Antes de todo, estudió en escuela y colegio religioso. ¿Por qué nunca se le pasó por la cabeza hacer monja? ¿O es que, como dicen ahora, no estaba dentro de mis planes? Pero se sentía usted a seguir. Más sin embargo, yo agradezco a mis padres por haberme dado ese tipo de formación, ¿no? Porque creo que los valores van cultivándose desde la niñez. Y de hecho practico y trato de que estos valores prevalezcan a diario. Entonces considero de que mi formación desde la niñez tiene sólidos cimientos en los que son inquebrantables e innegociables en cuanto ha habido situaciones en las que los valores como que se ponen a tambalear, ¿no? Ahí está la convicción de hacer algo bien por el camino del bien y sin perjudicar a nadie. Y yo tengo una pregunta, no sé si lo comparta conmigo. He escuchado de muchas amigas, ¿no? Que es como que, ay, no, que colegio de monjas por aquí. Y es como que salen y se rebelan. No sé si le pasaba a usted eso o qué. Bueno, yo pienso que en cada promoción, no solamente en los colegios de monjas, sino a nivel de todos los colegios, hay aquellos grupos, ¿no? Que salen de la regularidad, de la cotidianidad, si se puede decir. Pero considero que es parte de... Y debemos aprender a convivir con aquello. No por estar en un colegio de monjas podemos encasillarnos de que hay que la santurrona o algo por el estilo. Jamás. Porque creo que las condiciones, la adaptación de cada persona está en función de la formación también de cada hogar, ¿no? Por supuesto. Entonces, y usted no era de las que decía como que voy a ver qué pasa, si es que me salgo por ahí, o era así a probar qué tal será escaparse. Bueno, sí se me pasaba por la mente, pero jamás pude llegar a ponerla en práctica. Las amigas de esos entonces no eran acolitadoras, ya. Bueno, ahora yo diría, perdón que ¿no? Yo diría más bien que no acolitadora, sino más bien había un sentido como que de un poco de temor, ¿no? ¿Qué va a pasar si en mi tiempo se decía me hago la pera? Claro. Me escapo por ahí algunas horitas, ¿no? Era justamente ese temor. A diferencia de lo que parece que hoy no existe. No hay miedo, o sea, miedo solo a Dios, como dice. Exactamente. Entonces, de cierta forma creo yo que
que era una condición mucho más favorable como para mantenerse dentro de los estándares de las reglas, ¿no? De cada institución. Ya, bueno, ahora sí, mi querida Steffi, sin más preámbulos, comencemos el primer pasito, que es la infancia. ¿Qué se recuerda usted de lo que era niña, qué estudió? Más que todo las travesuras. Ya, bueno, a mí me encantaba salir a pasear en bicicleta. Ya. En febrero en los carnavales era una fiel jugadora del carnaval. ¿Y hasta ahora? ¿O ya dejó eso para los jóvenes? Bueno, ya he dejado, ¿no? Un legado para mis hijos, para mi nieto. Pero, o sea, igual sigue jugando o ya no. Me agrada, pero ya no. Ya. O sea, ya no como antes como que la chispita de pronto un jueguito, un pequeño juego social no cae mal, pero ya no como antes. En la niñez, por ejemplo, era un juego en el barrio completo, claro, con todos los niños de edades similares y no, pues era una fiesta. ¿Y usted era la que jugaba con todo o solo con agua, no? Solamente con agua nomás. ¿Y la con carioca? Agua y bueno, la carioca que era también. Ay, anilina y eso nada. No, nada de eso. Entonces, como agüita nomás. ¿En dónde? ¿Cuál es su barrio? ¿Cuál es la infancia? Ya, mi barrio fue Cachapamba. Ajá, en plena avenida Pasteur y Tucumán. Mis padres tienen ahí la casa esquinera y éramos como que la casa centro de todas las reuniones de los niños de aquella Era época. La matriz, entonces. Era la matriz. Sí, era como que la esquina del movimiento para jugar. La esquina del sabor, dice. Para coordinar. Sí. O sea, usted era la que les incitaba a toditos. Bueno, mi persona y acompañada de mis hermanos. Jesús. Sí, yo tengo 3 hermanos. ¿Mayor? ¿Soy la mayor? Yo soy la mayor, sí, soy la única mujer. Y tengo 3 hermanos más. Ay, mi hermano Diego, Javier y Juan Gabriel, que es mi último hermano. ¿Y usted era de los que le sacaba canas verdes a sus papis o no? No, más bien era de las personas más tranquila. Siempre mi línea de conducta ha sido más racional, más moderada, un temperamento tranquilo. Está malo decir unas condiciones personales, pero mi temperamento siempre ha sido muy tranquilo, muy pasivo. Tranquilo. Más que todo, creo yo, por ser la hermana mayor, ¿no? La persona que tenía que dar el ejemplo, de pronto un poco organizarles a mis hermanos. Posiblemente por ahí va el tema. ¿Y qué travesura se acuerda que haya hecho usted de chiquita, así en la escuela o en la casa? Sí, pero la que se recuerde que le hayan hecho sus papis, se jodió. Ay, no. En la escuela. Le cuento que cuando yo estaba en la escuela, teníamos las clases típicas de costura que nos enseñaban. Bueno, uno tenía que decidir, ¿no? Qué hacer, si el tejido o el bordado, y eran algunas variedades de trabajos manuales que podíamos hacerlo. Y se estilaba hacer una exposición a fin de año. Entonces los mejores trabajos eran expuestos ante todos los padres de familia de toda la escuela. Y hubo un trabajo que nos llamó sobremanera la atención con mi madre y era una sobrecama. ¿De 2 plazas? De 2 plazas. Jesús, con 18,000 colores ahí. Sí, era como una especie de abanico con gamas de colores, pero era un trabajo impresionante. ¿De todo el año? Claro, era para todo el año. Ay, no, Jesús. Entonces nos entusiasmamos con ese proyecto con mi madre. Me compraron todos los materiales y empecé manos a la obra, ¿no? Y bueno, una sobrecama de 2 plazas, imagínense. Jesús, ¿no? Tenía... Día y noche, creo. Día y noche. Sí, demandaba de un trabajo bastante profundo, pero tenía ya como 10 filas ida y vuelta en las 2 plazas hechas. Y con una compañera que salíamos ya, en ese tiempo se salía a la 1 de la tarde, más o menos. Salimos ya de la escuela y eran a pocos días que nos habían colocado e instalado el teléfono en la casa. Yeah. Entonces con esa felicidad, con ese afán, ¿no? de llamar al nuevo teléfono, porque mi amiga no me creía, hacemos una llamada de un teléfono, de una cabina pública que había en el mercado
modelo, el de los caballos, ¿cierto? Ajá. Ya. Entonces ponemos la costura, porque era una funda bastante grande, ponemos la funda ahí en el piso, y como éramos pequeñas, no alcanzábamos a la cabina, nos subimos sobre la funda y todas las lanas para poder alcanzar a marcar. Ok, ya hablamos y todo, cerramos, y le digo, ya ves, ya tenemos teléfono en la casa, le digo a mi amiga. Se llama Grecia. Se llamaba, dice. se llama. Entonces cerramos y nos vamos. La funda. 3 cuadras más abajo. La funda, la costura. Nos regresamos a ver. Ya no había. Jesús. Ya no había, Dios mío, fue terrible. Fue terrible porque, bueno, más allá de que se haya perdido los materiales y todo el tema. ¿El deber? Fue el deber. El tiempo. Fue el tiempo. Yo dije, no, pues ya ahorita, ¿qué voy a volver a hacer esto? Y mi mami de elección me puso, te compro todos los materiales y volvemos a hacer el mismo proyecto. El mismo proyecto. ¿Y cuánto tiempo se demoró más o menos? Sí, como Catuña, día y noche, dale a la costura. ¿Y cuánto se demoró más o menos eso? Bueno, tenía el año lectivo para terminarlo. 10 meses. Y adivina qué. Faltando 2 meses se le perdió la... No, pues ya mucha mala suerte. O a mitad de año. Logré finalizar el trabajo. Sí. Logré finalizar y lo colocaron en la exposición y fue uno de los mejores trabajos, con premio. Y las ojeras de aquí a montón, ¿verdad? Sí, esa fue una de las anécdotas que siempre recuerdo, pero bueno, una cosa lleva a la otra, ¿no? El despiste. Claro, ¿y cómo era en la escuela? ¿Qué tal de notas? No era una niña brillante, pero tampoco era de las peores. ¿De cuánto no bajaba? Me considero que era una ¿Del 18, del 17? Entre 17 y... 19, por ahí. Sí. Era de los que se alegraba cuando decía, saqué 19 y la de al lado llorando porque tenía 19.1. ¿Le ha pasado eso? Bueno, me gustaba tener buenas notas. De hecho, creo que todos trabajamos por algo mejor cada día, ¿no? Sin embargo, cuando tenía bajas notas, no es que me deprimía o decía, uy, se acabó el mundo. No. Ya, o sea, decir, lo que siempre me enfocaba es en mirar en qué me equivoqué, para que la próxima no me vuelva a pasar. Más, sin embargo, no es que me deje impactar por una nota. ¿Y no era de usted el grupo de las amigas que si la una sacaba 4 y la otra sacaba 3 y se reían entonces como que, mira, llegando así? ¿Nunca le pasó eso ni en el colegio? Yo creo que no había esa alegría un poco injusta, ¿no? Porque alegrarse del mal o de la desgracia ajena no está bien. Pero no. No, para nada. No me... ¿Con cuánto se graduó de la escuela? A ver, ¿con cuánto finalicé? Pienso que con un 18. Una nota. 17, 18, sí. Ya. Nunca aspiré a ser abanderado, la verdad. Nunca. O sea, que se maten las ¿cómo sería? Ay, mátense las que tengan que estudiar ya. Yo solo, es como mi mamá sabía decirme. O sea, pasa de año, puto, o sea. Como sea, pero pasa de año. Pero pasa de año. Lo importante es que te grabes, ya. Y esto, bueno, sigamos ya al segundo pasito, que es ya de la parte de la adolescencia. En el colegio, quisiera creer que no le tomó mucho, no le dio muy fuerte el cambio de la escuela al colegio. Me refiero por el entorno. Ajá, por la parte católica. Exacto. ¿Cómo fue esa transición? Le comento que ahora, en este momento, haciendo un poco recordando un poquito, tenía la intención por un tiempo de ir a estudiar en un colegio público y me llamó la atención el Ambato por la cercanía a mi lugar de residencia. Más sin embargo, fue porque mi prima mayor, ella estaba estudiando ya en un colegio católico, entonces ella me había hablado de que la diferencia y de cierta forma que también podíamos ir y venir juntas, y creo que también eso me hizo tomar la decisión. Y bueno, mis papis realmente siempre apoyaron lo que yo decida. Al final fui a la Inmaculada, inicié ahí, finalicé ahí.
Ahora recientemente estuvimos celebrando los 60 años del colegio. Sí, me percaté. Sí, entonces fue una experiencia súper linda. Yo me considero bendecida realmente porque me dio la fortuna de que mis padres me den una educación católica. Como le digo, posiblemente la educación a nivel estándar en público y en particular son similares. Sí. Más la diferencia marca este tema de valores, de tener en algo o en alguien en quien creer. ¿Y qué más se acuerda del colegio? Sí, las amistades, las travesuras, por ahí el primer novio, por ahí. Ay, no, del colegio. La etapa más linda, creo yo. La etapa más linda, ¿no? ¿Ya? Sí. Novios, modas. Soy del tiempo de Timbiriche. Posiblemente a usted no le suene conocido. Timbiriche, no, sí. ¿No? Timbiriche, Menudo, Magneto. ¿Qué más? De los que Gracias. me acuerdo. Gracias por el acolito. Sí, claro, de los que me acuerdo. Es más también por mis papis, ¿no? Que también han sido de esa onda y es como que de chiquita a mí, mira, Magneto, Menudo, Timbiriche, no me acuerdo cuál. Pandora. Exacto. Entonces, ¿cuáles son las locuras del colegio? Uy, no. Locuras. Es que déjeme decirle que somos de una época súper especial. Yo creo que ninguno de los profesores de la Inmaculada, ahora nomás que el último en jubilarse fue el señor Maldonado, el conocido señor Maldonado del Colegio de la Inmaculada, que él era encargado de todo el tema deportivo. Y siempre creo que nos recordaban, ¿no? Porque fuimos, creo que una edición especial en el colegio. Sí, a ver, ¿por qué? Sí. Cuéntenos. A ver, ¿por qué? Fuimos un curso bastante unido, un curso que se divertía a veces con bromas un tanto pesadas para los profesores, más sin embargo, al final todos nos querían. Al fin y al cabo nos amaban. A comportarnos mal, todos nos querían y nos extrañaban. Ahora mis compañeras del colegio, bueno, varias viven en Londres, en Estados Unidos, en diferentes partes del mundo, ¿no? Bueno, de hecho guardamos una amistad entrañable, frecuentamos bastante, ¿no? Porque han pasado los años, dejamos de vernos o de tomar contacto. Ahora con el WhatsApp es mucho más fácil estar al día con todo lo que nos pasa. Con el chisme, exactamente. Sí, con el chisme. Tuvimos profesores excelentes. Yeah. Y de los más queridos, por ejemplo, el licenciado Navas de Ciencias Naturales, el señor Maldonado, que es ícono de la Inmaculada, Susanita, o sea, si me pongo a nombrarles. Una infinidad. Todos creo que tienen un lugarcito especial. ¿Y la travesura más loca en el colegio? ¿Quiere que le cuente? Claro, si ahorita estamos listos, preparados para todo. Ay, Dios mío, qué vergüenza. Las cosas que no se han contado. Armamos una fogata dentro del curso, para imaginarse, con el profesor adentro. Y le hicimos creer que era incendio. Eso está peor. ¿Recuerdas cuando Víctor nos contó que también habían incendiado el Pío? A ver, cuéntanos, díganos, ¿cómo fue? ¿Quién fue la idea? Dios mío, no puedo delatar a los 30 años y más de haber de grabada, imagínense. Los profes ya deben ahorita solo reírse. Ahí todo el curso fue el culpable, porque bueno, es que nadie supo ni nadie sabía qué es lo que iban a hacer. Pasan papeles. Entonces todo el mundo sacaba los papeles, pero nadie sabía qué es lo que se iba a hacer atrás. Entonces nosotros hacíamos las veces de proveedor nomás de los papeles. El contrabandista. Cuando ya sentimos calor en la parte posterior y aparte del calor, la llama, ahí salimos corriendo todos porque incendio, y la profesora fue la primera en salir. Jesús. No, es que ahí casi creo que nos cuesta. ¿No les sancionaron? ¿Qué pasó después, Jesús? No recuerdo, pero sí hubo una sanción. Pero fueron de las cosas más locas. De hecho, ahí el mudo recuerdo reposa en el aula al final de los pupitres. Ahí está todavía quemado. Claro, se quemó. Oye, ojo para las generaciones nuevas de la Inmaculada, ya saben quiénes han sido las encargadas de quemar e incendiar la Inmaculada.
Y obviamente creo que ha sido una de las preguntas que yo siempre he comentado. ¿Cómo fue los novios, las salidas? ¿A qué edad? ¿En qué curso? ¿No? La típica. ¿Cuántos pretendientes tenías? Uy, no me casarían los dedos. No, mentira. Le presto los míos, no se preocupe. No, mentira. No, la típica. Igual en esa etapa uno empieza a explorar nuevas sensaciones, nuevos caracteres de personas diferentes. Y bueno, ya queda en el discernimiento de cada uno quedarse o... ¿Y usted era la que se hacía de rogar, la que se hacía la difícil o qué? Sí. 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 ¿Cuánto tuvieron que rogarle? Lo que más se acuerde así. Ay, ahí un par de meses pudiera ser. ¿Cuánto más o menos? Un par de meses, digo. Jesús, estamos... No sé, Joaquita, pero esta generación de mujeres han sido de las más fuertes, porque igual la hambre nos dijo, ¿no? Que igual tenían que rogarle, pero demasiado. Sí, yo pienso que en esos tiempos era como que un poco se le daba más tiempo como que a la amistad, a conocerse un poquito mejor, a fijarse de pronto en detalles, ¿no? Para que de pronto la relación sea a largo plazo y no sea pasajera como ahora. Como ahora es muy efímero, que 15 días, un mes... Ya, chao. Par de miradas y ya son novios. De una noche. Imagínense. Que es por cualquier. Conocedor. o la que... ¡Diablos, señorita! No se diga más. Continuemos. ¿Y en notas en el colegio era igual? ¿O ahí sí aspiraba a la bandera? Ay, no. Jamás aspiré a la bandera. Jamás o sea, tampoco he querido estar entre los últimos, pero tampoco entre los primeros. O sea, el promedio, el que molesta, el que está haciendo travesuras, pero también es de aplicado. Exacto, o sea, cumplidor con todo lo que hay que hacer. Y bueno, siempre ha habido una materia con la que uno más se identifica, ¿no? Por ejemplo, a mí las matemáticas no me gustaban. No me gustaban. Qué raro, ¿no? Y terminé estudiando comercio exterior, vamos a ver por dónde. Pero cuando me gustó, en quinto curso, cuando me dieron matemática financiera. Esa sí me gustó. Entonces con eso sí me identifiqué. ¿Y por qué no le gustaba la matemática? ¿Si es casi lo mismo o no? Yo pienso que mucho prevalece de la forma de cómo el docente da sus clases e inspira. Se gana o le pierde al alumno, en definitiva. Ahora, porque pasa eso a todo mundo. De hecho, yo tuve un profesor, que en paz descanse, que él era muy detallista en dibujar los números. A él había que presentarle los trabajos, los deberes. Bien hechitos. Bien hechitos, los números bien formados, un número en cada cuadro. Entonces, era un orden que de cierta forma no lo he seguido ahora ya. Porque usted ve ahora unos números patojos que casi ni se entiende. Me identifico con esos números patojos. Los tiene. Yo sí era el que cogía esto. Yo entendía. Mis profes. Aquí está otro. No, profe, pero está la respuesta, solo que me ha faltado un poquito. Ajá. Yo era de los profesores que no nos pasaban el que un número está mal hecho. Jesús, por eso sufrimos nosotros. Lo que callamos los estudiantes. Exactamente. y en esta parte de la U, sí se puede pasar de fin de año, ¿verdad? Perdón, del colegio. Del colegio, pero por supuesto. Bueno, cuéntanos de ese paseo de fin de año que por ahí veo los ojitos. El paseo de fin de año, nos fuimos a la playa. Uy, no, pasamos espectacular. ¿A dónde se fueron? ¿Qué playas? Nos fuimos a Bahía de Caracas. Ay, qué bonito que Bahía de Caracas. Sí. Pero ahí no hay playa. Nos acompañó el papá de una compañera que tenía su moto acuática. Uy, no. Entonces era paseo para todos ahí. Ahóguense y el que no, aprende a nadar. Bueno, claro que fue llevando la moto acuática, pero era doble objetivo. Nos iba a cuidar absolutamente a todas. Claro, qué estrategia, ¿no? ¿Y qué tal ese paseo? No, pasamos genial. ¿Pero en plan sano o si tuvo sus amiguitas que por ahí ya...? No, salimos a bailar. Por ahí ninguna no se perdió. Pero era prohibido perderse. Prohibido perderse. ¿Y la que se perdía qué pasaba? Ya tenía que asumir las consecuencias cada uno y... cada uno. ¿Te figuras que escuchas así? Sí.
No. ¿Cuántos días se fueron a Bahía de Bien Caracas? portados. Pasamos como 4 o 5 días. Bastante tiempo. Sí. Logramos asistir casi la totalidad del curso. Qué bacán. Fue el último paseo prácticamente que tuvimos. Y es de aquellos recuerdos que quedan grabados. Que perduran, ¿no? Sí. Y se me fue lo que le iba a preguntar. Pero me rebobino. ¿Y allá algún levante que se ha hecho por ahí? ¿O solo fueron ustedes y ningún otro colegio? No coincidimos con otro colegio. Coincidió. No. Para nada. Lastimosamente. ¿Y ustedes en el curso, desde octavo, o sea, desde primer curso hasta sexto curso, fueron todos el mismo o les separaron ya en cuarto curso? Fuimos el mismo curso. Qué bonito. O sea, todos decidieron seguir contabilidad. Bueno, o sea, de primero a tercero, porque más antes era en tercero, uno tenía que elegir la especialidad. Exacto. Obviamente, una parte se fue a químico, otras nos quedamos en... Pero en su mayoría toda la contabilidad. Sí, la mayor parte fue en contabilidad. En ese tiempo también había físico, matemático. Informático. Matemático. Físico, matemático. Ajá. Entonces nos dividieron prácticamente en 3 grupos dependiendo de la especialidad que teníamos. Más sin embargo, ahora que en el reencuentro que le comento a los 60 años, químicos, físicos, contabilidad, todos estuvimos ahí porque a la final somos de la misma promoción. Exacto. Entonces, ¿de qué promoción es? Del 90. Del 1990. 1990. Eso ya 33 años de graduada. Imagínense. Qué bestia. ¿Cómo pasa el tiempo? Y bueno, ahora vamos a ver al siguiente pasito, que es ya la etapa de la universidad. Algo me comentaba que por ahí una carrerita que no fue la... Sí. Yo estuve un año en auditoría. El primer año pasé en la técnica. ¿Un año o un semestre? Un año. Un año duraba en ese tiempo. Un año. Ajá. Jesús. Eran años. Más sin embargo, no era lo mío. No me identifiqué. ¿Cómo se dio cuenta que no era? O sea, en cuanto uno se siente conforme con lo que hace, disfruta. Disfruta de las clases, disfruta de los trabajos, de absolutamente todo. Sin embargo, en la técnica disfruté del ambiente, porque para mí era la primera oportunidad que tenía de correlacionarme con hombres, mujeres, que venía de un colegio femenino. Entonces, fue una experiencia nueva. Por esa parte, súper bien en la universidad, en la técnica, pero por el otro lado, el tema de seguir auditoría era bonito, pero no me identificaba. No le gustó. De tal forma que, gracias a Dios, al siguiente año abre Indoamérica, comercio exterior, pero abrió a nivel de tecnologado. Entonces, o sea, sin pensarlo 2 veces, dije, no importa, yo voy a estudiar tecnologado y voy a estudiar algo que me llama la atención. Claro. Era una carrera nueva, entonces... en cuando ya nos graduamos de tecnólogos, recuerdo que ya el instituto en ese tiempo adquirió ya la condición de universidad. ¿Entonces era instituto? Claro, fue instituto. Eso no me lo sabía. De América. Sí, fue instituto. Entonces, o sea, que usted le bautizó como universidad. Claro, o sea, de hecho nosotros somos la primera promoción de comercio exterior y negocios internacionales de Indoamérica. Pero ya como universidad. Claro, porque como universidad les facultaba ya otorgarnos el título de ingeniería. Qué bacán, qué bueno. Es que somos la primera promoción. O sea, la exclusividad, ¿no? Ante todo aquí. Sí. Somos lo primero en muchas cosas, hermanos, primas. ¿O no era la primera prima? No, sí hay una prima antes que yo. La que se vio en mi manco mismo. Y eso le debe preguntar. ¿Y sí fue con su primo? Sí, claro. No le venía votando ahí. De hecho, no. Ya cuando teníamos los enamorados, entonces ahí sí a cada uno. Haciendo mal precio, ahí agarrado el arpa. Claro. ¿Y qué se recuerda más de la universidad? ¿Alguna travesurita que hayan hecho? De la universidad fue también una linda época, la verdad. Fue de la universidad, algo social. Fue irnos la primera vez en grupo a estas fiestas de la Tacunga, de la Mama Negra, que son tan nombradas. ¿Se chumó? No, pero sí vi que se chumen varias personas. Usted era la que iba cargando a todos los amigos sí, como que un poco organizadora, pero sí es una fiesta realmente de veras con el licor. Más que la Diabla.
¿O no? No. Yo creo que, bueno, no he tenido oportunidad de estar en la Diablada. En la Diablada todavía no. Le invito, vaya, visite el sur de la Diablada. Recomendable. Muy bien. No se vaya a chumar nada más. ¿Y cómo fue la experiencia de vivir la universidad? Fue una etapa muy diferente, porque ya antes de ingresar a la universidad yo decidí trabajar un poco para ganar experiencia. Y Indoamérica abría comercio exterior en la noche únicamente. A mí me caía de perla, porque trabajaba en la mañana, en el día, y estudiaba en la noche. Entonces era ¿De 5 a 10? ¿O de 8 a...? Ingresábamos de 6 a 10 de la noche. De 6 a 10, ajá. Entonces, para mí fue formidable. Era como que Dios había ya un poco proyectado el camino que tenía que seguir. Me encuadré en los tiempos, me encuadré en las responsabilidades y... Todo súper bien. Sí, súper bien. Tuve luego mi primer trabajo fue en una entidad financiera. Y luego tuve la oportunidad, estando ya estudiando comercio exterior, de ingresar a trabajar en un grupo empresarial bastante importante de Ambato, pero era un trabajo que cubría temporalmente. Era por maternidad de una persona. Ingresé, o sea, lo que me interesaba es un poco ganar experiencia, conocer de diferentes ámbitos. Ingresé allá, el contrato inicial fue como de 3 meses. Luego de este tiempo ya la chica de maternidad regresaba, obviamente, y me pidieron que me quedara. Les había agradado mi trabajo, hice algunos cambios, tuve la oportunidad. Siempre me he caracterizado de eso, ¿no? De mirar un proceso y ver que de pronto puede correr de una forma diferente. Exactamente. Entonces, eso como que ha sido un poco el reto de o sea, personalmente es su visión así. Sí. Voy a algo que veo que no va bien y digo, no, aquí entra mi chispa y va a funcionar mejor. Exacto. Entonces yo empecé, en ese tiempo todavía las computadoras, era un lujo tener una máquina de escribir eléctrica en ese tiempo. Y todo lo hacían en la máquina eléctrica. Máquina de escribir eléctrica. Sí, eran unos aparatos de este tamaño, enormes. Con un carro de este tamaño. Yo solo conocí esas que son como maletín, ¿no? Pero esas son las Brother, las chiquitas. Ajá. Pescando letras. Exactamente. Entonces tuve la oportunidad de hacer varios cambios. La empresa me dio la apertura, porque también cuenta muchísimo eso, ¿no? Que uno puede tener las ideas de cambiar, pero si no hay la apertura de la empresa, ya pues dejo así como está. Cambié varias cosas, cambié varios procesos y parece que eso les agradó al directorio. Sí. Entonces me quedé trabajando ahí más tiempo y bueno, como que en unos 9 meses más me pidieron ya que colabore directamente en el área de comercio exterior, porque era afín a lo que yo estaba estudiando. Entonces para mí fue una bendición. De hecho recuerdo que, y es una de mis anécdotas, uno de mis profesores en la universidad fue el doctor Francisco Rivera, a quien le guardo mucho respeto y admiración, porque era de los profesores que siempre impulsan, ¿no? A seguir adelante, a que no quedarse. Y alguna vez, antes de entrar a trabajar en este grupo empresarial, él dijo: me sentiría muy afortunado si alguno de mis alumnos llegar a trabajar en empresas grandes que están vinculadas con el comercio exterior, por ejemplo, Importador Alvarado o Plasticaucho, entre otras que puso los ejemplos. Y bueno, en definitiva, tiempo después, yo ingresé a trabajar en Importador Alvarado. Y ahí es donde me propusieron que yo colabore en el área de comercio exterior, importaciones. Y bueno, como creo que bien implícito en mi forma de ser el tema de ir cambiando los procesos, de no quedarse... Siempre mantuve esa política, ¿no? Y a lo largo del tiempo, la empresa seguía creciendo y, bueno, cuando me pasaron al departamento de comercio exterior, éramos 2 personas. Mi compañero Jorge y mi persona. Y cuando yo salí de la empresa, después de 20 años de colaborarles, ya se quedaron como 10 personas, 10 asistentes.
se crearon líneas de negociación específica. Se hizo un proyecto súper bueno, súper chévere. Se especializó a la gente para compras y bueno, considero de que se hizo un buen trabajo que se reflejó en el crecimiento que ahora tienen. Ya. Y ahorita que tocaba el tema, después de 20 años que sale, después de 20 años, ¿qué pasa? ¿Se funda lo que ya mencionamos en un principio? ¿O cómo es que nace el proyecto? Venía trabajando ya. De hecho, quien me vincula para el proyecto como Tecnológico La Saeta o como Instituto Superior Tecnológico en ese tiempo fue mi madre. Mi madre estudió naturopatía y en este proceso de estudio tuvo un profesor en el que nace la idea, ¿no? de que el tema de crear una institución y todo, se revisan los pros, los contras, las posibilidades. Y bueno, mi madre también es una mujer súper arriesgada, aventada a los proyectos. Sí, nunca le ha puesto miedo a nada. Se arriesgó, se animó. El proyecto lo empezaron estas 2 personas, más sin embargo, cuando ya como que se iba un poco cristalizando y ya formalizando, mi madre me pidió que la acompañara en el proyecto para ella continuar, porque de lo contrario se retiraba. Pero estamos hablando de que más o menos ya había transcurrido un año entre revisiones, preproyectos y situaciones por el estilo. Entonces le digo, pero yo ¿cómo te voy a colaborar si mi especialidad es otra? Yo de esto no sé ni para no pudiera aportar mayor cosa, ¿no? Más sin embargo me dijo, no, es que yo necesito tu apoyo para continuar. Y de cierta forma fue como una encrucijada. Dije, ok, vamos a ver. Yo te voy a... Acepté, me aceptó el otro socio también, entré como socia. Directamente como socia. Ajá, entré como socia y empezamos a trabajar. No es fácil, realmente manejar un proyecto de ese nivel es bastante complicado. Se necesita saber, se necesita tener el tiempo, hacer los seguimientos. Sin embargo, Dios creo que nos proveyó de todo lo que requeríamos. A momentos sí, como que desfallecíamos porque decíamos, esto posiblemente no va a salir, porque eran revisiones del proyecto, modificaciones, cambios, y es un tiempo en el que uno siente complicada la situación, ¿no? Y de cierta forma cae en un nivel de frustración, pero como nada es para siempre, luego viene la luz. Logramos sacar el proyecto. Nunca cuando... Y un tanto esto me ha servido como lección de vida, ¿no? Si me caigo me tengo que volver a levantar, pero me levanto sabiendo la razón por la que me caí. Y es una forma de cómo van funcionando las cosas. Entonces vas entrando en un aprendizaje continuo a diario en que si de pronto una equivocación tiene que dejarte una lección detrás. Como todo está bien. Exactamente. Esa creo que es la verdadera esencia del equivocarse y el saber enmendar. Llegamos al tiempo en el que por fin el proyecto estuvo todo bien, ya no había que hacerle ningún cambio. Pasó, en ese tiempo era el CONESUB quien aprobaba. Entonces era un proceso también bien engorroso, como quien dice, un proceso detrás de bambalinas, porque obviamente uno tenía que estar a expensas de que la información que le den. Ahora es mucho más transparente porque en línea uno puede ver en qué estatus va el proyecto. Sin embargo, antes era bastante difícil, muy complicado. Pero bueno, llegó el tiempo y el 12 de octubre del 2006 llega por fin el acuerdo de constitución como Instituto Superior Tecnológico Manuel Saeta. Ajá. Y ya, bueno, en la actualidad, ¿qué nos ofrece el instituto? Actualmente el instituto, bueno, el cambio principal es de un instituto superior tecnológico a un instituto tecnológico universitario.
Es un cambio que creo que ha valido la pena de estos 16 años de trabajo ya como academia. Somos un instituto que nos preciamos de haberle dado un enfoque significativo al tema investigativo, que bueno, gracias, hay que decirlo, ¿no? Gracias a todos estos temas de evaluación, de acreditación, de alguna forma, a la buena o a la mala, las instituciones han tenido que fijarse en la investigación. Sin embargo, en el instituto debo dar un reconocimiento especial al ingeniero Rafael Silador, porque él, más allá de docente, es un investigador nato, en definitiva, que le ha tomado tanto cariño al tema de investigación, lo ha personalizado, y esa pasión que él siente por la investigación la traslada a los docentes, la refleja con los estudiantes, y tenemos un grupo dentro de la institución que se llama el Grupo de Alto Rendimiento Investigativo. ¡Qué chévere! Que está enfocado a que los estudiantes, a través de la investigación, vayan haciendo descubrimientos importantes que aporten a la carrera en la que están estudiando. Sí. De hecho, aquí en la Cámara realizamos la primera jornada científica en el mes de noviembre del año pasado, ¿sí? Que es uno de los primeros eventos que se hacen a nivel institucional, en donde se les da peso a las estudiantes, se les da su protagonismo, y ellas de cierta forma se sienten respaldadas, y también es un reconocimiento. Tienen ya su libro, imagínense, son estudiantes y tienen ya un libro publicado con ISBN. Tenemos artículos científicos también producidos por docentes, por estudiantes. Entonces, pienso que ahí es donde el cambio institucional se genera, ¿no? A través de la investigación y del elemento que se está formando día a día. Qué excelente, eso no me lo sabía de lo de noviembre. Y bueno, ya un poquito ya hemos hablado de lo que ha sido todo lo que es el proyecto La Saeta, ¿verdad? La Saeta, perdón, yo sigo con no sé por qué. Ya, creo que es mi mente que está volada. Pero quiero ya como un poquito ya ir terminando esta partecita del podcast ya completo. ¿Qué es lo que se le viene para el instituto para este 2023? Que de pronto ya estamos como que a mitad y no. Pero ¿qué es lo que se le viene? ¿Cuáles son las proyecciones a futuro como instituto? Bueno, los proyectos que tenemos ahora que ya somos universitarios son de mucho mayor nivel, ¿no? Al tener la condición de universitario, estamos trabajando ya por lanzar las maestrías tecnológicas. Maestrías tecnológicas en carreras que en definitiva vienen a innovar el mercado local de la academia y a posteriori laboral. Porque, por ejemplo, no hay una preparación profesional con un título de tercer nivel dentro de muchos países. Colombia tiene un altísimo estándar de preparación en la parte estética, por ejemplo, pero no tiene a nivel superior. Es la diferencia. Entonces, acá se ha dado un enfoque a carreras no tradicionales, más sin embargo que tienen una altísima demanda laboral, y que creo que el plus de un tecnológico versus una carrera universitaria es en tiempos. Sí. Son 2 años y medio de estudio, tienen su título de tecnólogo en tricología y cosmetría, que es nuestra actual malla en esta área, y ya puede ejercer a nivel profesional, ¿sí? Entonces, ahorita, ¿qué es lo que vemos? Que la gente joven está buscando practicidad, es menos tiempo, y para aquellos que tienen la visión de profesionalizarse un poquito más. Tengo el caso de un alumno, del único estudiante varón que tuvo el título de tecnólogo en estética y cosmetología natural, mas sin embargo él siguió como que un poco sugerido por su madre, porque tiene la línea de negocio es de la estética de su madre, pero en el instituto él descubrió su verdadera vocación, porque empezó a recibir clases de anatomofisiología, de patología, de área médica relacionada. Entonces es ahí donde él dijo, por aquí está mi carrera.
finaliza el tecnologado, homologa materias en una universidad local de aquí particular, ¿sí? Y ahora él ya es médico. ¿Es médico? Es médico. Y se está especializando por la línea de la estética, porque tuvo un conocimiento previo. Entonces, ha habido esos casos. Tengo 3 casos más de chicas que hay una persona en Ucrania que está siguiendo medicina. Que se graduó primero con nosotros. Ajá, exactamente. Entonces, son formas diferentes de que los conocimientos confluyen, independientemente en donde estudies, pero si esta posibilidad de estudiar y identificarte con alguna de las materias que recibiste te da la posibilidad para proyectarte a algo más, enhorabuena. Oye, qué interesante esa parte de la homologación, yo no la había visto. Y es la diferencia, ¿por qué? Porque el estar dentro de las IES, que son las instituciones de educación superior, estamos dentro del mismo nivel de calidad, institutos y universidades. Entonces, a nivel legal, hay un mandato en el que permita libre movilidad de un instituto a una universidad y viceversa. Nosotros podemos reconocer también los proyectos de una universidad. Entonces, ganan por doble partida, ganan en tiempo y ganan también en dinero, porque si vamos a los costos de la universidad también. Y ya bueno, ya para ir terminando, ¿cuál es un mensaje a la ciudadanía, a los jóvenes que están ahorita en las nubes? La anterior semana conversando con Andrew, si no saben quién es Andrew, pueden ir a ver el anterior podcast. Con Andreita Gómez conversábamos de la parte de la vocación, que antes, y lo hemos visto en cada uno de nuestros invitados al podcast, que antes no tenían una instrucción de poder decirles, oye, ¿te gusta esto? Dale, sigue. No era como que por visión de los padres que decían, oye, es que yo soy así, tú también hazlo. Entonces, hablamos con Andreita y nos decía que ahora es muy importante el poder guiarles y decirles, a ver, si te gusta esto, puedes seguir estas ramas. Con eso evitas muchas veces pérdida de tiempo, malestares, y ahorita que estamos en un mundo que cada día es invasivo y es innovador, siento que sería muy bueno un mensajito de parte de ustedes, como ya han sido por 16 años referentes regionales y también nacionales. ¿Qué se les puede decir a los jóvenes? Bueno, mi sugerencia sería de que los bachilleres que se fijen bien, que se fijen en los detalles de la carrera que les interesa, porque creo que en los detalles está mucho el key del tema, ¿sí? No estudiar por estudiar o no estudiar por una carrera de herencia, porque a la final posiblemente pueda concluir esa carrera, ¿sí? Pero si concluye de una forma en que nunca le vio el lado amable a esa carrera, no va a ser un buen profesional. En el instituto, dentro de las preguntas que tenemos en el proceso de admisión, las preguntas de cajón es primero, ¿conoces en qué consiste tricología y cosmetría? Por poner un ejemplo de una de las carreras, ¿sí? ¿Qué sabes de la estética? Porque las personas que van a solicitar información y aquellas que tienen una vocación real no se conforman con la información que uno les da. Ellas vienen bien armadas de información. Dice, es que yo sé en qué consiste la tricología, pero me gustaría conocer más. Sé poquito de cosmetría, pero sin embargo entiendo de que trata algo de la piel. O sea, se están de alguna forma interesando previamente por algo, y ahí creo que está el kit. O sea, investigar un poquito más, pedir información, no solamente ceñirse a una información sesgada de una sola institución. Siempre las validaciones son muy buenas y mucho más cuando se trata de una carrera, porque tenemos que entender que hoy escojo mi carrera, que será prácticamente el patrón que voy a seguir a futuro y de dónde voy a tener mi sustento. Entonces, los profesionales más exitosos, ¿quiénes son?
son aquellos que han estudiado por convicción, porque realmente les gusta lo que hacen, ¿sí? Y uno cuando trabaja en lo que le gusta no tiene horario, no siente como una obligación, sino más bien se satisface de todos los logros que van provocando. Entonces, para mí, en resumen, es fíjate en los detalles antes de estudiar, investiga muy bien, ponte en antecedente para que no te sorprendan, y también pide referencias, ¿no? Los referentes son muy buenos para que también te den un panorama mucho más amplio de lo que se puede llegar a hacer con determinada carrera. Ya pues, así que ya saben. No, pues nada más que decirles, Pergian, un gran instituto, ¿no? que ha ido tomando mucho renombre en los últimos años y han llegado a posicionarse dentro del mercado como uno de los más importantes a nivel nacional. La invitación está hecha por parte de Steffi. ¿Cuál es el Steffi, verdad? Steffi, sí. Steffi. Ahí va. La invitación está hecha, para que puedan formar parte del Instituto Superior Universitario de Saeta. Lo dije bien. Ahora sí lo dije bien. Ahora sí lo dije bien. Y nada, primero agradecerte, Steffi. El tiempo, supondría que es un tiempo muy demandante estar en el instituto, en el cargo que tú desempeñas, y darte ese lapso de tiempo para poder compartir las experiencias de vida y de cómo se llegó a cumplir el sueño de Mami, ¿verdad? Sí. Entonces, cómo se llegó a cumplir el sueño de Mami, y qué mejor que las nuevas generaciones vayan tomando la posta y se vayan empoderando de lo que es la parte empresarial. Y nada, recordarles que estos espacios son para ustedes. Gracias por ser parte de la Cámara de Comercio también, que es uno de sus beneficios de estos espacios promocionales. Y nada, reiterarte los agradecimientos y eso de nuestra parte, creo. Bueno, muchísimas gracias. Me he sentido muy a gusto con esta entrevista. La verdad, una experiencia muy agradable, y deseo éxitos en todas estas innovaciones que viene realizando la Cámara. Me parece muy interesante. Y si de pronto va a servir mucho para difundir lo que tiene Ambato para ofrecer a través de estos medios innovadores, de estos chicos talentosos que están manejando este tipo de comunicación. Les agradezco muchísimo, felicitaciones. No, gracias. Y lindo tiempo el compartir con ustedes. Gracias. Nos vamos cortos de tiempo porque por ahí unas experiencias más. Cuando coordinamos ya un podcast mejor un poquito más especialito, y nos vamos a conversar directamente en el instituto, ahí en su papayal, nos vamos claro. Me avisan todo el tiempo. Usted nos dice y nosotros nos caemos de sorpresita ahí para pegarnos un conversatorio con todos los chicos del instituto, ¿no? A ver cuáles son las preguntas de por acá, por allá, y de pronto invitamos a algún profe que nos acolita y con experiencias. Con el mayor de los gustos. Ya, pues entonces, Juanita, ahí les dejo póngale en la agenda el dato para poder en un futuro estar en el Instituto de Saeta, justo nuevamente con Steffi Toro, conversando más a fondo de temas ya puntuales. Hemos de ir viendo temas puntualitos y nosotros ahí le caemos de sorpresa. Con el mayor de los gustos. Bienvenidos desde ya. Y ya pues, sin nada más que decirles, pues, si llegaron hasta este momento del podcast, les queremos dar las gracias. Cada día, cada semana vamos a tener muchos más invitados y ahorita vamos a ir cambiándole un poquito el temita. Sin nada más que decirles, si les gustó, denle like, compartan, comenten, y si no, pues también déjenos sus sugerencias a todos nuestros users que nos están viendo detrás de cada uno de sus móviles, pantallas y yo qué sé qué más. Sin nada más que decir, pues nos despedimos. Hasta la próxima oportunidad. Muchas gracias. Nos vemos.